Tur cos tabata mustra asina trankilo awe djabièrnè meinta. Kayanan tabata keto pasobra tur hende ta den pleno preparashon pa mira e wega di futbòl di atardi di Hulanda i España. Pero pa mas o ménos dies ora i mei di meinta, alarma kuminsá zona den sentro di siudat. Huma preto a bai laira i a pas di djabièrnè a kibra kompletamente. Rocky Kelly tabata aktivo atrobe, e biaha aki el a kima su mesun outo dilanti parlamento. E imágennan aki poko poko ta kuminsá bira normal riba nos isla i si no tuma e asuntu aki na serio, ta tur siman e lo sigui sosodé. Awe tabata Rocky Kelly di e grupo di shete ku a disidí di pega su mesun outo na kandela dilanti edifisio di Parlamento di Aruba. Nan awor prohibí entrada di Staten i mi a rechasá e diktadura, anto pa protest Mi a kima mi mesun auto. Seta bo auto i kiko a trese pa bo kima e auto ki? Pasobra e presidente di Staten a bisa nan ta warda resultado di OM pa pa mi drenta Staten i esei no ta korekto. Esei no ta korekto i mi ta rechasá diktadura. Loke hala atenshon tòg ta e echo ku no ta pasobra nan a nenga Kelly entrada la sende su auto na kandela, pasobra si mira kuanto taire tabatin den su auto dilanti i patras, ta bisto ku el a bin pa kima e auto. Aruba ta fayit, hopi hende ta pasando hamber, p'esei unda protesta mi a kima mi mes auto. Na radio mi a pidié varios biaha manda mi un prohibicion schriftelijk y ami ta bisa e presidente sa ta ta actua bou un espirito di dictadura. Wel ami unda protesta mi a kima mi mes auto. Fraccion di mep a sali mesora for di edificio di Parlamento asina cu Kelly a pega su auto na candela. E lider di e partido a distancia su mes di e acto aki. Naturalmente, pero mi no sa kiko a pasa akinan. Bia a pasa ku tabata tin un kimamentu akinan, ma trese bon kla padilanti, nos no ta sostené kosnan asina. Nos no ta sostené ningun loke bo ta yama daño na propiedat di pueblo. Nan a bisa bo dikon, Marco. Anos ta Partido mep. Partido mep a lucha pa Aruba haña su status aparte. Partido mep a lucha pa Aruba rubianonan ta bas den propio kas. Nos no ta aseptá ku hendenan kier mishi ku patrimonio di pueblo. Ke men ken ku kier kibra Of destruí algo ku ta di pueblo, sea parlamento, sea bestuurskantoor, nos ta kondená esei. Nos no ta aprobá esei. Pero, nos mester ta sinsero, e pueblo aki ta sklama pa atenshon. E pueblo aki ta sklama pa haya solushon. I e lider dje pais ki Mike Eman ta manera un avestruz ku su kabes pegá den tera ku no ke duna kara na e pueblo. Tanten ku Mike Eman no ta papia ku pueblo, tanten ku Mike Eman ta keda skonde pa e doló di pueblo, Anto, bo tin ku komprondé ku hendenan ta buska kos pa hasi na otro forma. E úniko responsabel den esaki talves no ta e a kousa e kandela òf destrukshon, pero e responsabel ta Mike Eman, pasobra komo lider di e pais ki el a fada, el a faya. Pa e presidente di parlamento ta e tipo di aktonan asina ki mes a pone ku el a tuma desishon ku por lo pronto Rocky Kelly no ta bon bini den parlamento. De kaso ki nan, de señor Kelly, no ta prome bes ke ta hasi aktonan violento. El a yegi hiba komportashon ku no ta korekto den tribuna. E no a wòrdu saká e tempu ei a papia kuné. Despues el a kibra e bentananan aki ku tin mi tras. E tempu ei mi kamber ta tin nan. Kibra e bentananan aki di parlamento. E motibo pa mi no ta konosí, pero a bin un relato polisial riba dje. I despues di esei el a sende un outo na kandela aki dilanti parlamento resientemente. P'e motibo aki ku vários trahadó di parlamento i polítikonan tur a manda mi karta i reakshon ku nan ta sinti nan mes unsafe. Nan no sa kiko ta next, kiko ta bai pasa despues ku el a grita ku e ta bin pa parlamento a sende kandela i nan no sa si despues lo ta algo ta pasa den parlamento. Mi a disidí a base di seguridat pa no laga señor Kelly drenta por lo pronto. Na momento ku e kandela kuminsá tabatin yen di outo pasando i banda, pues hopi hende haña susto di nan bida. Un trùk pasando a para i a kuminsá dominá e kandela mesora. Mi ta pensa ku tin hende, muchanan den outo, mi no sa, pa esei mi a bai bula riba dje. Mi no tin miedu. Mi no sa. Mi no sa. Mi a pasa ku e tro, e outo na kandela, mi ta pensa ku tin hende paden. Mi a baha mi extinguidor, ta tur kos ya, mi a yuda pag'é. Si ta tur. Mientras tanto e grupo di shete demostrá awe ku nan a bin bon prepará, segun e draaiboek a traha pa nan, pa sigui kousa disturbio den nos pais, òf por lo ménos, purba anto. Ami ta Patrick Paskel pa ATV, Canal diesinco. No mas ku algun siman pasá, mesun Rocky Kelly aki a sende algun taira na kandela òf un barí na kandela na dilanti di edifisio di parlamento tambe komo protesta. El a keda detené, primintí polisnan ku e lo no hasié mas. Algun siman despues, ata el a yega ku su outo, ku taira den dje i peg'é na kandela dilanti parlamento. Ni kon ku bo bir'é, poko poko, pero sigur su aktonan ta kuminsá haña un forma di terorismo.